Cov zoo na, ntawm no kuv qhia txog rau nej txhua leej txhua tus lub nroog Noom Hej yom. Nroog Noom Hej twb nyob tau kaum tawm lub xyoo, 20 tawm lub xyoo no tiam sis tsis tau tuaj dua ib zaug li. Zaum no yog thawj thawj zaug uas kuv tuaj mus saib, thiab hnub no huab cua zoo heev. Nyob rau lub nroog Noom Hej nws dav feem coob nws yog Hmoob xwb, tiam sis cov vaj tse nyob hauv no nws kuj yog Nplog. Nyob raws kiag kev tsheb no kuj yog Nplog ntau, ho xws li nyob rau ob sab kev los yog nyob deb nrug deb zog kuj yog Hmoob coob xwb yom. Ho nyob rau qhov chaw tim no nws yog Tub Yaj no yom, los hais pab tham Tub Yaj. Ho qhov ntawm no nws yog hoo hias, hoo hias Mos Xom Tub Yaj nyob Noom Hej na. Ntawd yog leej twg nyiam nce roob zeb roob tsua, roob zeb roob tsua no los rau nroog Noom Hej no. Tag nrho cov nej pom no yog tsev kawm Mos Xom Tub Yaj. Ho los rau sab roob tim no los yog qhov chaw ua si, qhov chaw ntawm no nws yog Tub Yaj, tus no yog Tub Yaj na. Tus nej pom los ze ze ntawm no yog qhov chaw ntoj ncig nyob rau nroog Noom Hej. Kuj zoo nkauj kawg, lawv ua tau zoo nkauj kawg lawm.